Gimana kita? Gimana teh warganya? Warganya masih di sini? Enggak, maksudnya cocok apa gimana suasana di Dieng? Seperti biasa aja. Terus masalah dana. Alhamdulillah dana kita kekurangan nih, satu tas masih dibawa lagi. Masih biasa gitu. Tas ya. Masih biasa. Seperti biasa. Oke, Bang Cihoy. Ya sama. Masih di sini, Bos. Lagi kondangan kita Pak di sini. Saya lagi kondangan dulu di sini nih. Nah, ada warga sini ada yang hajatan, saya kondangan dulu di sini. Kondangan jangan. Bisa dulu sekali ya. Kondangan nih. Alhamdulillah makan bakso setelah sini nih. Ada bakso sekarang. Kondangan. Culing kawin lagi. Sorban mah ada sorban ragak deui. Punyana. Pusat oleh-oleh ya Dieng. Ki, di mana ya Ki? Buat jajanan. Oh, kita masih di mana Ki? Masih di tempat jajanan di sini. Ya, maksudnya daerahnya. Oh, daerah. Panjang negara Prit. Panjang negara Prit. Aduh. Yunet. Udah malu. Mas Bul. Manel. Urang di mana kan Nel? Oleh-oleh. Masih di mana kan yuk? Di Dieng. Dieng Wonosobo. Ini baru oleh-oleh Dieng ya. Ya. Insya Allah ntar jangan beli lagi. Ya. Tenang. Ini Hah?
berburu makanan. Wes, oleh-oleh. Nih. Oleh-oleh tuh. Berburu makanan tuh. Berburu makanan. Di doang ini. Bukan kemana? Ayah lising bae. Ada. Nyaman betul malu stasiun nyaman kena angin. Aja tadi itu nyari barahakan itu nya. Nadine di diukeun ceritana. Nggak mau begini, cenah mengklok cenah dongkol.